Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak. Cumartesi günü dünya ünlü bir astronot İstanbul'a geliyor. Uzay anılarını anlatıp astronot olmak isteyenlere bilgi verme amaçlı bir konuşma yapacak. Ne güzel. Hediye olarak astronot kıyafeti verilecek. Harika olacak.